Je veux que ça s'arrête. Je veux que ça s'interrompe. Juste une minute, juste une seconde. Je ne veux pas grand-chose, je suis raisonnable, parfaitement raisonnable, juste sensé, je veux mettre un terme à ce silence bruyant. Que ça s'arrête. Rien de plus. J'entends ce silence bruyant, je l'entends sans cesse, il a beau être couvert par tous ces gens, toutes ces bactéries, ces créatures aussi bêtes que variées qui ont le don de me crisper au fondement de par leur simple présence, comme si la moindre de leur inspiration aspirait jusqu'à mon âme, comme si le plus discret de leur regard avait pour ambition de me dévisager, comme si leur rire, jusqu'au plus étouffé, s'accordait le luxe de m'humilier. Je veux qu'ils arrêtent. Je veux qu'ils s'interrompent. Juste une minute. Juste une seconde. Je ne veux pas grand-chose, je suis raisonnable, parfaitement raisonnable, juste sensé, je veux mettre un terme à l'existence de ces gens. Qu'ils arrêtent. Rien de plus. J'entends et je sens ces gens, ils me tourmentent sans cesse, par tous les temps, à commencer par ce vent insupportablement libre, naguère il lui arrivait de faire jaillir en moi un sentiment d'appartenance à la terre de ceux que n'ont su modeler mes plus proches amis. Aujourd'hui il n'est autre que mon maître, s'autorise à bouleverser mes sens, parvient à me culpabiliser de ne pas supporter le silence bruyant et prend un malin plaisir à rendre le trafic de ces immondices sur deux pattes à un tel point plus crispant que j'en viens à embrasser l'envie lancinante de planter la pointe de mon parapluie dans chacun de leurs regards bovins. Je veux qu'il arrête. Je veux qu'il s'interrompe. Juste une minute. Juste une seconde. Je ne veux pas grand-chose. Je suis raisonnable. Parfaitement raisonnable, juste sensé. Je veux mettre un terme à ces foutues bourrasques, qu'elles s'arrêtent, rien de plus. J'entends et je sens ce vent, ces bourrasques, j'endure leur empreinte sans cesse du lobe de l'oreille à l'extrémité de ma cravate, mon corps y prête une attention presque prophétique, malgré le véritable taureau d'airain qu'il constitue. Ma vision est altérée, ma tête s'incline aléatoirement d'un côté sans que je n'en ai conscience, mes yeux, mi-clos, n'ont rien d'humain. Lorsqu'ils se posent sur quelqu'un, mon transit est bruyant et douloureux. Chaque infime morceau de pain avalé brûle mon œsophage. Et chaque fois où je m'allonge, prenant la simple position du mort, d'affreuses remontées acides me rappellent à ma condition d'être vivant, amoché, mais vivant. Comme si l'ironie des dieux allait jusqu'à me torturer pour me garder debout, la tête haute, mais entendez-moi bien bande de salopards, si je garde la tête haute, c'est pour ne jamais vous perdre de vue. Un jour vous devrez rendre compte de ce corps que vous m'avez offert, ce corps si faible qu'après 3 semaines de sport intensif il demeure dans le même état qu'un lendemain de cuite. Je veux arrêter. Je veux m'interrompre. Juste une minute. Juste une seconde. Je ne veux pas grand-chose. Je suis raisonnable. Parfaitement raisonnable. Juste sensé. Je veux mettre un terme à ces douleurs gênantes qui tendent à surpasser cet énorme rocher qui m'écrase le cœur. Qu'elle s'arrête. Rien de plus. Il est temps de lâcher prise, de perdre les leçons apprises, d'anéantir ma propre emprise, d'abandonner mon entreprise, de me garder de toutes mes prises, du mal dont mon âme s'est éprise, et de toutes ces mauvaises surprises, mon flot en prise s'arrête ainsi. Je ne suis pas Léonard de Vinci, nous n'avons pas les mêmes dessins, moi l'écriture, où est le dessin, mais je m'égare par mégarde et par égard je regarde un parcours de sociopathe amateur, une veine dont je suis le vecteur des gens qui ne pensent pas médisent, et d'aucuns diraient qu'ils médisent. Je perds, récupère et repère, je erre, énumère mes repères, aucun n'est fiable. Aucun ne dure en vérité, je les endure, tu ne trouveras rien de consistant dans la vie d'un con insistant. Y a-t-il ne serait-ce qu'un verbe qui justifie ces mots acerbes? Entre folie et cruauté, qui doit-on élire? Pitié, sortez-moi de ce délire, stoppez la main, qui sera décalqué sur eux un morceau de réalité, couper la langue si peu avisée qu'elle m'a fait devenir la risée, écraser les couilles qui m'ont rendu insupportable, et pour finir confisquer mon portable, réduisez mon corps inerte au silence masqué, jusqu'à sa pestilence, que mon nom disparaisse des annales sombres d'une histoire dont je ne vis que l'ombre. Abandonner mes rêves, à ma place ça ne changera rien, qu'on me remplace, il n'y a rien à décrire mais tout à écrire, des effluves assommantes, abeilles harceleuses. J'entends les rayons rire de me faire martyr, même la pluie affirme que je suis une pleureuse. Je suis harcelé par 7 milliards de personnes qui de par leur existence me crispent au fondement, leur souffle m'insulte et leur joie sonne comme une trompette de guerre pour mon esprit. Des mondes de situations font l'entièreté de ma vie, soit j'ai des amis et cauchemar de leur perte, soit je n'ai personne et cauchemar de l'envie d'en avoir, pour encore cauchemarder, certes. Lorsque je titube sans grâce ni panache, à peine remis des coups de cravache, que représentent ces sinistres événements, j'abandonne ce qu'il me reste de raisonnement, deviens l'oisillon frissonnant dans son nid, puis m'engouffre dans la douceur de la nuit. Ainsi,
chaque soir, nouvelle repentance. Non pas de mes longs mois d'errance, mais des prochains jours, prochaines années. Car mon âme, sans espoir est abandonnée.